Umnyhadala weMinstrels sele isisithethe kwisixeko saseKapa rhoqo ngeNyibidyala. Lo msitho ususela kudala kwimbali yobukhoboka eKapa. Ngomhla wesibini kuJanuwari ngumhla apho amakhoboka ayethi anikwe ikhefu. Kwiminyaka edlulileyo amawakawaka abaxhasi bebesenza umkrozo kwizitalato belinde ukubukela lo mnyhadala umbejembeje. Kodwa ubhubhane wentsholongwane yecorona ubangele ukuba urhoxiswe lo mnyhadala kulo nyaka. Kodwa belikhona iqaqobana eliye lathabatha inxaxheba phambi kwezakhiwo zeCastle of Good Hope ngelinika intlonipho kubasebenzi becandelo lezempilo ngenquleqhu yabo ekulweni lo bhubhane. We should never, ever think that we can move this date to another date. Hence the reason we came and we thought we can do this in a smaller group with COVID regulations, and we can also give back to all the frontline workers. Ukanti abeCastle of Good Hope bothulele umnqwazi abeMinstrel ngelinyathelo labo. Ikhona ibalcony epha ngase-left apha kum, kulapho ke imibhiyozo okanye xa kukwamkelwa abantu irhuleni apha enqabeni yayamkelwa khona. Futhi xa kukho izinto ezochazwa, izinto ezifana noyeka ubukhoboka ngonyaka 1834 yayisenzelwa phaa kulaa balcony. Lo mnyhadala waminyaka le weMinstrels urhoxisiwe ukwethutyana de ibe ngumhla we-16 ngoJuni.